Ema hunermend ve şairê me Xorasanê ki ji qedîm de karnamene rind û weref şexe danîne ve berayê hemîşe li tarîxê Kurmancê Xorasanê cavîdan mane. Yek şair İbn Qerîb e ki kitabek xey purmuhteva ji serguzeşt û ferheng û edeb û sunnetê Kurmancê Xorasanê li nezm vêrxistiyê ve kitabeke şi're calib daniyê. Bed ez wî yek ji şairê merûf Xorasanê Ceferqulî Zengelanlûyê. Ceferqulî Zengelanî jî yek ji Kurdê Selehşûr Xorasanê ki insaneke ferhîxte şair ki we pênc zibane Erebî û Turkî û Kurmancî û Farsî û ve Tatiyê Xorasanê şêr gotiye. Va jî yek ji şairê me yê merûf e ki Qezelserayê Xorasan e ki jeviya hemîşe li Xorasanê miletî Kurmanc bonvanê şaireke bilind avaze ve nîkendîş yad dikin li tûlê tarîxê. Ve hema şairê me yê muasir e xweşnam ve xweş avaze ki avazêvana feratir ji keşferî heta Îranê çûye elan derhal hazir Ustad Elîriza Sipahiyê. Ustad Elîriza Sipahî yek ji şairê merûf ve navdengê Xorasanê. Şairekê ta elan çendîn cil kitab li rabite ba edebiyat û ferheng û millet û ve zebanî Kurdî li Xorasanê tenzîm kiriye û munteşir dê. Ustad Elîriza Sipahî yek ji şairê serşinas ve merûfê Îranê li zebanî Kurmançiyê. Ki vacî yek ji şîrdil û şîrmêrê rind Xorasanê ji menteqê Layînê Kelatê Nadirşahê zadgayî vî. Ki hem rûznamenegar e û hem şair. Şexsiyeteke natê Elîriza Sipahî ta elan levî 400 sala ve çar qerna fik nekeme li nav Kurdê Xorasanê hatû dînê. Ema şairên me yê din jî ke elan hene li Xorasanê ev jî xweşnam û xweş avaze ne yek Ustad Hesen Roşan e. Wî jî çend cil kitabê li Rawte Başêr çap kiriye û munteşir kiriye. Doktor Hesen Roşan jî yek ji şairê nabixê yê Xorasanê. Yani şêrê wî şêrine por mu'teva ve rîşe ji betn û metn edeb û zindegî û ferhengî milletî Kurdan gep dikere. İnsaneke ferîxte, dana, agah li mesailê siyasî ve ferhengî û ictimaiyê ki kitabine calib jî vî ezîza jî çap kirine û munteşir kirine. Yek ji şairê me yê din jî ayê Artîn Ferxundê. Vî dilavera jî şêrê nexeyê rind hene. Şêrê nexeyê por muhteva hene ve şêrê vî ezîzan jî xêlî dilneşînin ki muridê istiqbalê Kurmancê Xorasanê heta derca Xorasanê qerar girtiye. Van sê şairane jî ji şairê me yê Xorasanê ne ki pir muridê şêrevana istiqbalê milletî Kurd heta Kurdê qerbê kişwer û xarica kişwer qerar girtiye. Ve ema hunermendê me, dîroknivîsê me ve konuşgerê me yê tarîxî jî ji wan jî goynê me ji Doktor Qedîr Efront yek ji xizanê berceste û ferîxteyê menteqê Layînê û Kelatê Nadir e. Ki insanekî basevat, bastanşinas ve tarîxnigar e ki musellet li kullê mesailê. Kurde Xurasanê ke nezîr xe şayed li Îranê kêmtir bê û. Doktor Qedîr Efron yek ji tarîxnigarê me ye. Ve yek din ji tarîxnigaran nivîsê Xurasanê, nivîskarê Xurasanê Ustad Kelamullah Tevawdiye. Ustad Kelamullah Tevawdi بیش از 11 جلد کتاب در رابطه با فرهنگ، ادب، هنر، موسیقی و تاریخی ملتی کرد خراسان تنظیم کریه که آوازه وی شیر مراشی حتی جکرفه کشوری ایران جی فراتر چیه که لبین کل کرده سراسر جهان استاد کلام الله توادی شناخته شده. واجی یک جا دیروک نویسان و فریخته خراسانه. یک دن جا تاریخ نگاره ما خراسانه و جا دیروک نویسان دکتر علی رحمتیه. ویاجی چند جلد کتاب در رابطه با تاریخ و توایف ملتی کرمانج خراسان تحقیق کریه و نویسیه و تنظیم کریه و منتشر کریه. واجی یک جا استاده ما تاریخی و یک جا شخصیت برجسته علمی خراسانه. و عزیزی ما دن دیروک نویس و تاریخ نویس و رمان نویس دکتر صادق فرهادیه. دکتر صادق فرهادی جی چند کتاب تنظیم کریه و نویسی در رابطه با شخصیت و قهرمانه خراسانه که مورد استقبال قرار گرفتیه. و اما تاریخ نویسی میدن استاد مصطفی باغچقیه. ویژی دو جلد کتاب در رابطه با فرهنگ و تاریخ و ملتی کرد خراسان تنظیم کریه و منتشر کریه. علاوه بر ویا استاد مصطفی باغچقی چل داستان تراژدیک ملتی کرمانج خراسان لکتاب صوتی تنظیم کریه که بیش از حد مورد استقبال ملتی کرد لسراسر خراسان قرار گرتیه. و آخرین دیروک نویس خراسان جی که از مجید سپهری من لخدمتی و تا الان دو کتاب، کتاب چارسوی زندگانی و کتاب لاین در گذرگاه تاریخ و کتاب جی به نام تاریخ و دیروکا قبارگردی ملتی کرد سراسر جهان می تنظیم کریه که این وا کتاب منتشر نویه، اما کتاب لاین در گذرگاه تاریخ و کتاب چارسوی زندگانی تنظیم ویه و لبازار جی منتشر. اما کتاب و پرتوکه دیروکه قبارگردی ملتی کرد جهانه تقریبا 80% تمامیه. انشالله اگر خواهی بخوازه ل دو سال آینده ویاجی مجوز هلگرمه و تنظیم کمه و لبازار منتشر کمه. ام پیش نفر جی جز تاریخ نگاه و دیروک نویسه کرده خراسان تا الان.